صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Даьла къахетамца езача хана чухь да вай, мархий бетта, Рамазан бетта, ШаӀбан бетта, Ражаб бетта еза йолча хана духьал долхаш да вай, Ражаб бетта чухь да вай. Дала вай кхоабаш дола марха, вай Ӏибадат ший духьа даь къоабалдаьчарех долда вай. Ер Ражаб бутт марха, суннат марха долча беттах ба ер. Укх бетташка суннат марха кхабар деза хилар вай хьоахадаьд, кхы а белгалдоаккхаргда вай ер. Бутт хьахиннача хана марха кхабар деза хилар хьоахадаьд вай. Иштта бутт юкъе боагӀача хана, укх беттах моллагӀа ди кхаьбача, из деза долга, ший аьттув мел бола дукхагӀа цо мел кхоаб, дукхагӀа цун маьл хулга белгалдаьккхад вай, хӀаьта юкъ-юкъера дезагӀа дола денош хьоахадергда вай. Пайхамар вар яхаш хьехаду, صلى الله عليه وسلم, амар деш кхо ди кхаба яхаш. МалагӀа кхо ди дар беттах? ثلاث عشرة وأربع عشرة وخمس عشرة. 13-лагӀеи, 14-лагӀеи, 15-лагӀеи хӀара беттах доагӀаш дола денош кхаба, аьнна, пайхамар амар деш хиннав. هو, из, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, كهيئة الدهر, еррига зама дизза шу марха кхабарах тара ва хьона, иштта хӀара беттах уж кхо ди кхоабаш вола саг, аьнна. ЦӀаькха риваята чухь амар деш вар из, из кхо ди кхаба аьнна, ويقول, оалаш вар из: هن, уж кхо ди, صيام الشهر, биззача бетта марха кхабар морг да, уж кхо ди кхабар, аьнна, амар деш вар из. ХӀана? Цхьа дика хьадича, Дала 10 дика язду сага, цхьа дика, цхьа марха цо кхаьбача, 10 ди кхаьбар санна ва из, кхо ди кхаьбача, 30 ди кхаьбар санна ва из, Дала бетта марха кхабар санна ва из, тӀаккха хӀара бетта чухь цо из болх беш хилча, кхо-кхо ди кхоабаш, шера марха кхоабаш вола сага хулаш бола маьл хул цунна, аьнна. Элчан хьадис да цӀаькха, иштта деза денош хьоахадеча метте: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس, аьннад пайхамаро. Ӏамал, адамо хьаяь Ӏамал Далла гучайоаккхаш дола денош да шоана, оршот ди, ер ди. فأحب, сона деза, аьлар пайхамаро, أن يعرض عملي, сай Ӏамал Далла гучаяккхар, وأنا صائم, сай бага марха долаш, аьннад пайхамаро. Оршот ди, ер ди кхабар иштта деза долчунах да вай. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء, кхаьра ди кхаьба саг, والخميس, ер ди кхаьба саг, والجمعة, пӀаьраска ди кхаьба саг, بنى الله له قصرا في الجنة, Дала ялсмален чухь гӀала йогӀаргья цунна, аьнна, цӀаькха хьадис денад. Иштта жовхьарах кийчъяь гӀала йогӀаргья цунна, وكتب له براءة من النار, жожагӀатенах цӀенваьв ер саг, аьнна, из а яздергда цунна, аьннад. ЦӀаькха а Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء والخميس ويوم الجمعة, кхаьра ди, ер ди, пӀаьраска кхо ди кхаьба саг, ثم تصدق يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, بما قل, моллагӀа кӀезига долча хӀаманца, أو كثر, е дукха долча хӀаманца сагӀа денна саг, غفر له, цунна гешт дергда, كل ذنب عمله حتى يصير كيوم ولدته أمه من الخطايا. Цо даьча гӀалатлонах ший нанас даьнна Ӏоваларах тара Дала гешт дергда цунна, аьннад, из кхо ди кхоабаш вола саг. Дала царех долда вай. Иштта вай мел дийцача мархагахь долаш дола дозал вай белгалдаьккха даргдоацаш, марха Дала адамана диканца гучадаьккха хӀама да из. Дала адамах баь къахетам ба из. ХӀанз цу мархаца саг моцал Ӏовш цо, ший дегӀа цу моцал царна хоза гӀулакх Ӏомаду цо, цунгахь долаш дола, Элчано хьоахадаь долаш дола хӀамаш хьоахадергда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لكل شيء», масса долча хӀаман, «زكاة», закат да шоана, «وزكاة البدن», дегӀа закат да, «الجوع», моцал я шоана, аьннад пайхамаро. Масса долча хӀаман закат да шоана, дегӀа закат да моцал я шоана, аьнна. Иштта хьехаду жайнахьа, Шибали яхаш вола саго хьехаду: «ما جعت لله يوما», цхьан дийнахьа моцал ма Ӏайшацар аз Даьла духьа марха кхоабаш, «إلا رأيت في قلبي», из моцал аз Ӏовшача хана, Дала са дега чу «بابا», ниӀ хьаеллаш мара, «من الحكمة», хьикматах Дала ниӀ хьаеллаш мара. Бага марха долаш вола саг, моцал Ӏовшаш вола саг, Дала цун дега чу хьикмата ниӀ хьаелл Дала. «والعبرة», теркамах, кхетамах ниӀ хьаеллаш мара. «ما رأيته قط», хьалхагӀа согахь хинна доацаш дола хьикмат, хьалхагӀа согахь хинна боацаш бола кхетам, теркам хьабеллаш мара, цкъа Даьла духьа марха ма кхаьбацар аз, йоах цо. Иззал саг кхетамагахьа, хьикматагахьа соввоаккхаш дола беркате хӀама да марха. «والشبع», саг виза хилар, саг виза леларо, «يمنع منه», цу хьикматах юхатох шоана цо из, йоах цо. Виза лелаш вола саг хьаькъалагахьа, хьикматагахьа, теркам лацаргахьа, моллагӀа долча хӀамангахьа, цу виза хиларо, виза леларо юхатох из, «والجوع», моцал-м, «يفتح بابه», из хьикмата ниӀ хьаеллаш йола алат, кечам моцал я шоана, йоах. ХӀана аьлча хьикмат яхар фуд? Хьикмат да-кх сага из ше де дезаш дола хӀама хьадар, ше ала дезача метте дош ала хар, нийсагӀа дар хьадар, гӀалат ца валар. Хьикмат долаш саг Дала денна хул цхьавар, амма бакъда халонца хьаӀомаде хул. Иштта из хьаӀомадеш долча бахьанех бахьан да-кх моцал. Тхьовра вай хьалха дӀабаха боккхий нах, Ӏаламнах, из хало бӀаргаяйна, Сибре бӀаргаяйна, моцал бӀаргаяйна, цу хьикмата ниӀ Дала шоашта хьайийлла бар уж. Царех саг вӀашагӀкхийтта, царех саго хьехам беш хилча, вайна накъадоалаш, хьикматаца, хьаькъалаца къамаьл дар. ТӀаккха тахан из хьикмата ниӀ, Ӏа Даьла духьа марха кхоабаш хуле, хьогахь моцал хуле, Дала из ниӀ тахан хьайийллаш я из. Лукъмано йоах ший воӀага: «يا بني, са воӀалг, إذا امتلأت المعدة, хьа кер бизача, نامت الفكرة, хьа уйлано наб ю хьона, йоах. Ӏа кер бузабаре, йоах, хьа уйла, из наб еш я хьона, йоах, хьо сомавале а. وخرست الحكمة, хьа хьикмат, хьа наха юкъе Ӏа хьадеш дола хӀама, моллагӀа хьикмат, хьогахь долаш дола хьикмат, из мотт хьа ца лувш хул хьона, хьикмате хилац хьона, шийгахь хьикмат долаш дац хьа къамаьл, мотт дӀалаьца вола саго къамаьл ца деш хиларах тара, иштта хьикмат юхасаций хул хьона. وقعدت الأعضاء عن العبادة. Хьо виза волча хана, кер биза болча хана, хьа маьженаш Ӏоховш хьона, Ӏибадат де ца тугаш, йоах. Ӏибадат дарах юхавоал хьо, йоах. وقال يزيد البسطامي, цо йоах: الجوع, моцал, Ӏа марха кхоабаш моцал Ӏовшар, سحاب, морх я хьона из. فإذا جاع العبد, из сага из моцал Ӏайшача, цун дега тӀехьа лаьтта догӀа делхадеш мо морхано, хӀанз вайна бӀаргагуш йолча морхано лаьтта догӀа ӀотӀаделхаде, буц хьатӀайоалийт-кх. Моцал дега тӀайоагӀаш йола морх я хьона, цо цига делхадер фуд? Хьикмат да хьона, йоах. Хьаькъал да хьона цо дега дӀалур, кхетам ба хьона цо дега лур. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: نور الحكمة, хьикмата лир, сага дега чу хьикмата лир, الجوع, моцал я хьона, йоах. وتباعد من الله عز وجل, Веза-Воккха волча Даьлах хьо гаьна воаккхаш дола хӀама, Даьла къахетамах хьо гаьна воаккхаш дола хӀама, الشبع, хьо виза лелар да хьона, виза хилар да хьона. والقربة إلى الله عز وجل, Веза-Воккха волча Далла хьо дӀагаргавугаш дола хӀама малагӀа да? حب المساكين, миска нах дукха безар да хьона, والدنو منهم, мискача нахаца хьо гарга водаш, царца гурлуш хилар да хьона, аьннад. لا تشبع, диза ма хилалаш, فتطفأوا نور الحكمة من قلوبكم. Диза ма леллаш, шоай дега тӀара хьикмата лир дӀадоадергда оаш, аьннад. فمن بات في خفة من الطعام, атта кӀезига со виза воацаш даа хӀама диа наб баь саг, باتت الحور حوله حتى يصبح, Дала ялсмален чу цунна дакъа дергдолаш бола хьур-Ӏайн мехкарий гонахьа болаш бийса яьккхар санна лоархӀ из, йоах. Иштта: فالبطن, сага кер, والفرج, сага Ӏоврат, باب, ниӀ я хьона из, من أبواب النار, жожагӀатен ниӀ я хьона из, йоах цо. Хьа кери, хьа Ӏоврати жожагӀатен ниӀ я хьона из. وأصله, цун бух сенна латташ ба? Цу жожагӀатен наӀара бух сенна латташ ба? الشبع, виза хилар да хьона, йоах. Хьо виза хуле, хьа герга гиза хуле, кер биза хуле, хьо виза хилча, цу виза хиларо из кер, Ӏоврат шаккхе жожагӀатен ниӀ я хьона, цун бух хьо виза лелар да хьона, йоах. والذل والانكسار, ӀотаӀа хилар, нахаца кӀаьда-мерза ӀотаӀа хилар, باب, ниӀ я хьона, من أبواب الجنة, ялсмален наӀарах ниӀ я хьона из. وأصله, цун бух, الجوع, моцал я хьона, йоах. ТӀаккха тахан вай марха кхабаро, укх мархаза вайна Ӏомадеш долаш дола хӀама Даьлах кхерар да, ӀотаӀа хилар да, кӀаьда-мерза хилар да. ومن أغلق بابا من أبواب النار, жожагӀатен ниӀ дӀакъайла саг. ЖожагӀатен ниӀ дӀакъайла саг. فقد فتح بابا, ниӀ хьайийллай хьона цо, من أبواب الجنة, ялсмален наӀарах, йоах. بضرورة, халонца даргдоацаш. ЖожагӀатен ниӀ цо дӀакъовле, халонца даргдац хьона, ялсмален ниӀ хьайийллу хьона, йоах. ХӀана аьлча, لأنهما متقابلان, вӀашагӀдухьал я уж. Цаӏ дӀакъайлача, шоллагӀъяр хьайийллуш. كالمشرق والمغرب, малхбоале, малхбузе санна. فالقرب, хьо дӀагарга вахар, من أحدهما, цу шин наӀарах цхьан наӀара хьо дӀагарга вахар, بعد من الآخر, вокхах гаьна воаккхаш да хьона, йоах. Хьо ялсмален наӀара дӀагарга воде, жожагӀатен наӀара гаьна воаккх хьо. Хьо жожагӀатен наӀара дӀагарга воде, дера ялсмален наӀара гаьна воал. ТӀаккха из соцам, из боарам сенца къоастабу Ӏаламнаха? Къоастабу вай кхоабаш долча мархаца, вай Ӏовшаш йолча моцалца. Тахан мецал саг веннав аьнна вай мехка хозаш дац. Е а мехка а е, даа хӀама да, Даьла къахетам ба из Дала гучабаьккха. Амма бакъда тахан из моцал сенца Ӏовшаш я вай? Марха кхабарца. Даьла духьа котт а яьккха, дукхагӀа марха хьакхабарца. Ражаб бетта чу дукхагӀа кхабарца, ШаӀбан бетта чу дукхагӀа кхабарца, хӀара бетта дукхагӀа марха кхоаба-кхоабаш, цу хӀаманца Даьла везара, вӀашта ялсмале яккхара дӀагаргдаха йиш я вайга. Иштта из моцал, цо вицвалтац хьо, Даьла Ӏазапах вицвалтац хьо цох. ولا ينسى أهل البلاء, бала бена нах бицбалтац, Ӏа марха кхоабаш хьога моцал хилча, Даьллахьий, ер йоацар, е даа доацар мишта да хьох? ХӀана аьлча, виза хьо хиларо-м вицву хьо, моцал йицйу хьона, меца болаш бола нах а бицбу хьона цо, йоах. ولذلك قيل ليوسف, пайхамарга аьннад, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: لم تجوع, моцал хӀана Ӏовш Ӏа? وفي يدك خزائن الأرض, лаьттан мел йола ганз хьай бе йолаш, паччахьа дакъа долаш, Юсуп-пайхамар, иштта ма дий аьнна, шийга хаьттача, فقال, цо аьлар: أخاف, кхер со, أن أشبع, се виза-виза, فأنسى الجائع, мецвар сайна вицвалар кхер со, аьлар цо. Се визача мецвар сайна вицвалар. ТӀаккха цо хьахайт, визача сага мецлуш вар, мецвари, Ӏазапехь вари, халон чухь вари, цунна вицлург хьахайташ да из. Иштта хьона меца нах дагабохар, хьашт долаш бола нах дагабохар, إحدى فوائد الجوع, моцалах хьабоалаш болча пайдах цхьа пайда из ба хьона. فإن ذلك, из-м, يدعو إلى الرحمة, Ӏа марха кхаьба моцал Ӏайшача, хьо къахетама тӀавуг хьона цо. والإطعام, наха даа хӀама сагӀийна далара дӀатӀавуг хьо цо. والشفقة على خلق الله عز وجل, Дала хьакхелла долаш долча Даьла халкъанца хьо къахетаме хилара дӀатӀавуг цо. Амма бакъда хьо виза хилча, хьо гӀапалон чу ва хьона. Меца волаш вола сага йолаш йола хало йий, цунах гӀапал ва хьо, из хьона фуд хац хьона, йоах. Иштта цу моцалах хьабоалаш бола пайда: كسر شهوات المعاصي, Ӏаьса хӀама хьадара хьа дегӀаца йолаш йола мерзо кагъяр да хьона. Хьога Ӏаьса хӀама хьа а дайтаргдоацаш, Ӏаьса хӀамах хьо гаьна воаккхаргволаш долча хӀамах пайда ба хьона, пайдах пайда ба хьона Ӏа марха кхоабаш моцал Ӏовшар. فإنما السعادة, саг даькъала хилар. Сенца да? كلها, из деррига даькъала хилар, في أن يملك الرجل نفسه, къонахчо ший дегӀа доал дой, из даькъала хинна ва хьона, йоах. Хьал хӀара саг ший дегӀага хьажал, хьо даькъала хинна ва, хьай дегӀа хьо доал деш вале. والشقاوة, даькъаза валар сенца да? Нагахь санна хьа дегӀо хьона доал дой, хьо даькъаза ваьнна ва хьона, йоах. Хьа дегӀо шийна дезаш дола, ший мерзо йола во хӀама, Ӏаьса хӀама хьога хьадайташ хьо вале, цу дегӀа доал ца делуш, хьо даькъаза ваьнначарех ва хьона, йоах. Цхьавола саго оал-кх, е хӀама дӀадаккха, къаракъ дале, гӀала яле аьлча, дера мага-магац, из ший дегӀо доал деш вар ва из, доакъазло я из. Сиха тоба де, цунах хьавала веза, даькъала вар малагӀа ва, ший дегӀа доал дер ва из. Зуннунас йоах: «ما شبعت قط, цӀаккха виза ма вац со, إلا عصيت, Ӏаьса хулаш мара, أو هممت بمعصية, е Ӏаьса хӀама хьаде уйла еш мара». Визача Ӏаьса хулаш мара, е Ӏаьса хила уйла еш мара. Иштта из даа хӀамах хьо юхавалар, моцал Ӏа Ӏовшаш хилар, из саг цунгахь сомал совйоаккхаш, хьаькъал совдоаккхаш, Ӏибадата мерзо кхетаргма яц хьона, йоах, виза волаш вола сагага. КӀезига моцал Ӏовшаш ца хилча, цу Ӏибадата мерзо кхетаргма яц хьона. ХӀана аьлча, хьо виза хилча, хий мала дог доагӀа хьа, хий мала дог доагӀаш вола саг наб е дог доагӀаш ва хьона, йоах цо. ومهما غلب النوم, наб хьона тӀехьа котам мел йоалача хана, فإن التهجد, хьо къахьега гӀерте а, لم يجد حلاوة العبادة, Ӏибадата мерзо корайоагӀаргма яц хьона, йоах, наб хьол котйолача хана, наб хьо дукха еш волча хана. Наб яр хьа дукхагӀа йола, цӀенагӀа йола, Дала даь дикагӀа дола дика карардоалийташ дола хӀама я наб дукха яр. ХӀана аьлча, Дала сага даь дика малагӀа да, укх дунен чу ха яккхар, вахар, Ӏибадат де ха хилар. ТӀаккха дукха вижа а волаш, ха дӀаухийташ вола саг, из Дала шийна даь дика карардоалийташ вола саг ва из. ТӀаккха вижа улларгва хьона, йоах, дукха хӀама еш вола саг. ХӀана? Дукха хӀама еш, дукха хий меттаду хьона цо, дукха хий ма йиллача, массаза наб е дог доагӀаргда хьона цунна. Массаза наб е дог доагӀаш вола саг Ӏибадата мерзо кхоачаш хургвац хьона из, йоах. Иштта цунах хьабоалаш болча пайданах пайда ба-кх дегӀагахь могаш хилар, лазар юхатохар. ХӀана аьлча, فإن سببها, лазар дукхагӀа дола бахьан, كثرة الأكل, дукха яа хӀама юаш хилар да. Цхьа Рашид яхаш волча Ӏалам, паччахь волаш вола саго, дикача наха саг хиннав-кх из, цо виъ лор гулвур, йоах, цу замана чӀоагӀа вола виъ лор. Иштта Ӏиракъера, Индера, баш-башха мехкашкара виъ лор вӀашагӀтехар цо, хӀаране цхьацца дарба хьаала деза оаш, аьлар цо. Цхьанне иштта шоай мехкара цхьа сом ба, цхьа хӀама я, из йиаш сага лазар хургдац, цӀаькхане иштта хий малар, дӀай-хий хий малар, цхьацца баш-башха дарбаш дийцар цар. Амма бакъда виълагӀа волчо, цо фу аьлар, цо аьнна долаш дола дарба. الدواء الذي, аьлар цо виълагӀчо. Из дарба, لا داء معه, лазар ца хулаш дола дарба, хьона лазар хьахьокхалургдоацаш дола дарба, عندي, сона гарга, аьлар цо. أن لا تأكل الطعام, Ӏа даа хӀама ца даар да хьона, حتى تشتهيه, цунга хьай безам бахалца. Хьай даа дог отталца Ӏа даа хӀама ца даар да хьона. Виза волаш а, Ӏа а хувшаш яа хӀама ца яар. وأن لا ترفع يدك عنه وأنت تشتهيه. Ӏа яа хӀама юаш вагӀача хана, из кхы а хьай даа безам болашехь, кхы дуаргдац аьнна, Ӏа кулг тӀера хьадаккхар. Безам бахалца даа хӀама ца даари, виза валалехь хьо сацари, из да хьона, аьлар цо. فقالوا صدقت, бакъ лу хьо, аьлар цар цунга. Хьал иштта цу даа хӀамангахь, из дукха ца дааргахь хьабоалаш бола пайдаш кхы а дукха бар вайна бувца. Дала вай кхоабаш долча мархах пайда эцадалба вайга. Цу марха кхабаргахь цу моцал Ӏовшаргахь, даа хӀама кӀезига дергахь, صحة الأجسام, дегӀашта, дегӀамашта дарба да, وصحة القلوب, дегашта дарба да, йоах. Дегахь дола дарба малагӀа да? Курал дӀайоаккхаш, гӀийбат дӀадоаккхаш, хьагӀ дӀайоаккхаш, марха кхоабаш вола саг ӀотаӀий хул из, гӀийбатах юхавоал из, харцонах юхавоал из. Масса долаш дола дика хӀама вайна тӀадахьаш долча бахьанех бахьан да из, хӀана аьлча Элчано аьннад: «صوموا تصحوا». Марха кхабалаш, могаш хургда шо. Дала могаш долда вай, Дала из марха кхаба иман, товфикъ лолда вайна. Дика да, сиха тоба кердадоаккхаргдар вай, тоба кердадаккха яхаш нах ба вайга. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. ЦӀагӀа цхьа хӀама дар аз маслахьата тӀехьа. Иштта да Дебюрта, Ваделнаькъан Бийсолта воӀо сехана хабар даьдар вайга, иштта цхьа дов ма дарий цига вайна массанена хала долаш латташ, Ачалкхе, Ваделнаькъан да, СоагӀапчара Мержой, иштта кхоана, иштта из дов дӀадаккха хоза къахьийгад, боккхагӀа бола нах, мукъа бола нах боагӀе хоза хетаргда, Ваделнаькъан маьждиге вӀашагӀкхеташ ба уж, из дов дӀадоалаш моттиг я. Дала ший духьа долда цига къамаьл хьийгачунна, дика хӀама мел даьчунна, кхоана Дала из дӀадаккха, Дала иман, товфикъ лолда царна. Вайгахь дола довнаш, вайгахь дола халахетараш дӀадоахаргдолаш къахьега деза вай массане а. ВаллахӀи, дӀадаргдац аьнна хетар Даьла къахетамца, дикача наха къахьийгаш дӀадоал, Дала вайна юкъе латта халахетар, довнаш, моллагӀа юкъе латташ бола пхьа бале хӀама дӀадаккха Дала иман, товфикъ лолда вайна. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إننا, вай, نعيش في أيام مباركة طيبة, Дала ший беркате яь езача хана чухь да вай, Ражаб бетта чухь да вай. Иштта Ражаб бутт ба из, Элчано аьнна ший хьакъангахьа: رجب, Ражаб бутт, من الأشهر الحرم, хьурума беттагӀа бутт ба из, аьнна. Дала шийна чухь тӀемаш хьарам деш беттагӀа бутт ба Ражаб бутт. وأيامه, цун денош, مكتوبة, яздаь да, على السماء السادسة, ялхлагӀа йолча сигален тӀехьа. فإذا صام الرجل, къонахчо марха кхаьбача, منه, цунах, يوما, цхьа ди, وجرد صومه بتقوى الله تعالى, Даьлах кхерарца ший марха лорадеш волаш, цо марха кхаьбача, نطق اليوم, ди йистхул, قال, цу дино оал: يا رب, са Даьла, اغفر له, из марха кхаьбача сага гешт делахь. Иштта езача хана чухь да вай. Цудухьа вайна тӀехьа да-кх أن نحترم لهذه الأوقات, укх ханашта хьурмат де деза вай. لأنها رحمة لأمة محمد صلى الله عليه وسلم, пайхамара умматах Дала баь къахетам ба Ражаб бутт бар, ШаӀбан бутт бар, Рамазан бутт, еза ханаш хьаахар, цу ханашкахь Ӏибадат мел совбаккхар Дала вай умматан мара даь дика дац из, Дала вай пайхамара умматах баь къахетам ба из. ولذلك, цудухьа, علينا, вайна тӀехьа да-кх, أن نبادر إلى التوبة, тоба де деза вай укх ханашкахь. Шийх Ӏаьса хӀама долчо, из Ӏаьса хӀама дита деза, Даьлага хьаставала веза, Даьлага тоба де деза. Иштта, وعلينا في هذه الأوقات, укх ханашкахь вайна тӀехьа да-кх العفو, къинтӀера довлаш хилар. وكذلك الإصلاح بين الناس, наха юкъе барт беш хилар. Еза ха хьахиннай вайна, юкъе дукха пхьенаш латташ, халахетараш долаш моттиг я, Даьла духьа, а да-кх аз аьлча, дӀабаббарий хьох цхьа пхьа яхаш, цу юкъе къа а хьегаш, дика хӀама хьадеш, кӀаьд ца луш, дика хӀамаш де деза вай. Иштта вӀаший къинтӀера довлаш хила деза вай, Ӏаьса хӀама дуташ хила деза вай, гӀийбат дуташ хила деза вай, والحسد, хьагӀ юташ хила деза вай, والرياء, моттийта хӀама леладер дуташ хила деза вай, والنميمة, наха юкъе мотт беттар дуташ хила деза вай. ХӀана аьлча, вай бусалба нах да, бусалба нахаца тоам болаш хӀамаш дац уж гӀийбаташ, хьагӀаш, мотт беттар, кхыдолаш дола Ӏаьсале. من أهم ما يميز المجتمع الإسلامي, бусалба нах кхыча наха юкъера хьакъасташ дола бахьанех бахьан малагӀа да, أنه مجتمع مودة, бусалба наьха тоаба вӀаший дукха безаш йола тоаба хила еза, وتراحم, вӀаший къахетам беш йола тоаба хила еза. ТӀаккха вай вӀаший къахетам беш хила деза, вӀаший дукха дезаш тоаба, иштта ба бусалба нах хьоахабеш метте хила безаш дола цар гӀулакх, цар моттиг. أيها المسلمون, амма бакъда цхьацца лазараш да вайна юкъе, тхьовра хьоахадаьр-кх вай из. Саг виза хилар, цунах хьадоалаш дола зулам, саго марха кхоабаш моцал Ӏовшар, цунах боалаш бола пайда, иштта кхы а хӀамаш да вайна юкъе дӀадаха дезаш. مرض وداء خطير, унзара долаш дола лазар да, منتشر بين الناس, адамашта юкъе даьржа да из лазар. قل أن تسلم منه المجالس, вӀашагӀкхийтта нах тоаба Ӏохайча, кӀезига тоаба мара из лазар шийгахьа доацаш, дукха йола тоабашта юкъе из лазар дола долаш, унзара лазар да вайна юкъе лелаш. Амма бакъда из лазар доацар малагӀа ва? Дала шийх къахетам бер ва. ويدل ذلك الداء, из лазар юкъе дале нагахьа санна, тоабашта юкъе дале а, сагагахьа из лазар дале а, цо хьахайт على ضعف الإيمان, цу наьха е цу сага иман заӀиф долга, ийша долга. وضعف الخلق, дегӀаца дола хоза гӀулакх цунгахьа доацалга хьахайт, из моттиг царна юкъе яьржа яле. МалагӀа да из лазар, малагӀа ба из болх? أنه داء الغيبة, гӀийбата болх ба-кх из. ГӀийбат аьлча вайна массанена хов-кх из фу лазар да а хов, из фу къамаьл да а хов. عباد الله، جاء الإسلام, бусалба дин, ислам денад, بتحريم الغيبة تحريما, гӀийбат хьарам деш денад из, قاطعا, хоадаме. ГӀийбат мегаргда, мегаргдац яха къамаьл вӀалла дагӀа дагӀац. ГӀийбат хьарам да, меттаца дой хьарам да, яздаь дой хьарам да, моллагӀа беса тахан латташ цхьацца кердадаьнна хӀамаш да, телефон хийла из, миччахьа хийла из. Из гӀийбат дӀаяздаь, дӀай-хьай дахтарца, нах бувцаш долаш дола, хьадеш дола хӀама, из хьарам дац, со цох кӀалхарваргва аьнна саг хеташ вале, Ӏехалуш ва из саг. Из доккхагӀа дола къинош лоархӀаш да, хьарам да, из бусалба дино, ислам дино могадеш хӀама дац. Къуртуби яхаш вола воккхача Ӏалам саго йоах: الاجتماع, Даьла раьза хилва цунна, бусалба наьха барт тар сен тӀехьа да, على أن الغيبة من الكبائر, къинойх доккхагӀа долаш дола къа гӀийбат дар да шоана аьнна, Ӏалам наьха барт ба шоана, йоах цо. Ибн Хьаджаро йоах, Даьла раьза хилва цунна, Дала къахетам болба цох: الغيبة, гӀийбат, هي الداء العضال, дарц ца хулаш дола лазар да шоана из, йоах цо. Неизлечимый лазар да из. Цудухьа ше саг шийх кхетийта йиш яц, ший дезалах кхетийта йиш яц. Къонахчо Ӏохайша ший цӀен юкъе, ший дезала юкъе наха гӀийбаташ дувц. Нах бувц, нахагӀа доаца хӀамаш арадоах, дар Ӏоаьлча гӀийбат да из. Доацар аьлча-м хорцо я из, из хьабаккхалца жожагӀате вала везаш. ТӀаккха цу дезала дӀаӀомаду Ӏа из, хьайна Ӏомаду Ӏа из, цул тӀехьагӀа вӀалла дӀадаргдоацаш дола лазар хул цох. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم, хӀара бусалба саг бусалба сага тӀехьа حرام, хьарам да шоана, دمه, цӀий Ӏодахийтар хьарам да шоана, وماله, цун рузкъа даар хьарам да шоана, وعرضه, бусалба сага сий доадар хьарам да шоана. Хьасанул Басрийчо йоах, овлияаш саг ва-кх из, Дала къахетам болба цох: والله, аз Даьлах дув ма буъ шоана, йоах цо, للغيبة, гӀийбат, أسرع في دين المؤمن, иман дола сага дин дохадергахьа сихагӀа ма да шоана из, من الأكلة في جسده, сага дегӀагахьа лазар кхийттад, маьже йохкалуш йола, гангрена яхаш дола. Цу сахьте кулгага доал из, тӀаккха пхьарсага доал из, цу сахьте пхьарс дӀа ца боаккхе, дегӀага даьле саг вувц цо. Цул сихагӀа бусалба сага дин дохадеш ма да шоана гӀийбат, йоах цо. Хьал из гӀийбат вай дувца даьлча, из къамаьлаш вайна юкъе даьлча, иззал чӀоагӀа сиха вайна юкъера дин дохаду цо. ДукхагӀбола нах кӀоадо еш ба цу гӀийбатаца. حتى لكأنها مائدة مجالسهم, хӀе аьнна вӀашагӀкхетташехь, истола дӀа хӀама ӀотӀаоттадеш мо, из яа хӀама Ӏоховшаш мо, гӀийбат де дӀаболалуш, иштта из дай лоархӀаш ба нах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из гӀийбат дай лоархӀаш нахага: يا معشر من آمن بلسانه, шоай меттаца иман дилла, ولم يدخل الإيمان قلبه, шоай дега чу гӀийбат, шоай дега чу иман дӀаш ца даха нах. Меттаца иман дилла, дега чу иман дӀаш ца даха нах. لا تغتابوا المسلمين, бусалба наха гӀийбат ма де. ولا تتبعوا عوراتهم, цар Ӏовраташта, цар къайленашта тӀехьа даьле, уж къайленаш ма ювца. فإنه من اتبع عوراتهم, цар Ӏоврата тӀехьаваьнна саг, бусалба наьха Ӏоврат дувца волавенна саг, يتبع الله عورته, цунна Даьла тӀехьаваргва хьона, цунна къайлен Даьла тӀехьаваргва хьона, йоах. ومن يتبع عورته, Даьла хьа Ӏовратан, хьа къайлен Даьла тӀехьавале, хьай цӀен юкъе ийрча ваьккха, Дала ийрча ца воаккхаш вутаргвац хьо, йоах. Нах ца бувцар, нахах во хӀама ца алар еза ха я вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي, ше сигала ваьккхача бийсан, миӀраж хиннача бийсан, مررت بقوم, наха юхе гӀолла дӀавахар со, لهم أظفار, цу наха мӀараш яр цар, من نحاس, цӀастагӀа, يخمشون وجوههم, уж мӀараш юхьах ӀотӀахьекхар цар, وصدورهم, накхах Ӏохьекхар цар. فقلت, аз аьлар: من هؤلاء يا جبريل؟ Шоай юхьмараш йохаеш, накхой дохадеш, уж мӀараш Ӏохьехаш бола нах малаш ба уж, аьнна. Жабраил малайко аьлар шийга, йоах: هؤلاء الذين, уж нах ба хьона, يأكلون لحوم الناس, наьха дулхаш дуаш хинна нах ба уж. ГӀийбат дар наьха дулх даарах тара да, йоах Дала Къуръан тӀа. ويقعون في أعراضهم, наьха сий доадергахьа къамаьлаш даь нах ба уж, наха гӀийбаташ даь нах ба уж, аьнна, Жабраил малайко аьлар шийга, йоах. لقد أدب رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара гӀулакх Ӏомадаьд-кх, لأصحابه, ший новкъосташта. حيث قال, цо аьннача метте: لا يبلغني أحد عن أحد من أصحابه شيئا. Хьанехко аьлар, хьанехко аьлар яхаш, шийна къамаьлаш хьатӀа ма кхахьа, аьннад пайхамаро. فإني أحب, сона деза, أن أخرج إليهم وأنا سليم الصدر. Се наха юкъе, сай асхьабаш болча, се дӀааравоалача хана, сай наха цӀена болаш дӀааравалар деза сона, хьанехко из аьлар, хьанехко вож аьлар яхаш дола къамаьлаш шийна тӀа ма кхахьа, аьннад пайхамаро. Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна: عليكم, шуга васкет ду аз, بذكر الله, Даьла хьоахавелаш. Даьла хьоахавеш хилалаш, فإنه شفاء, дарба да шоана из. Даьла хьоахавеш вола саг, зӀамига волаш дарба да из, воккха хилча дарба да из, къа волча вицвалар тӀадоагӀаргдац цунна. Лазарах масса долча хӀаманах хьаькъалгахьа кхетаме хургва, дийша саг хургва, Къуръан дешаш вола саг хургва, Даьла хьоахавеш вола саг хургва, дарба да из. Из яха йоах вайга. وإياكم, шуга васкет ду аз, аьлар цо, وذكر الناس, нах ма бувцалаш. Нах бувцар, فإنه داء, у да шоана, лазар да шоана из, аьнна. من رد عن عرض مؤمن, иман долча сага сий доадеча метте, ма доаде цун сий, ма де из во къамаьл аьнна волаш вола саг, رد الله عن وجهه النار, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала цун юхьа тӀайоагӀаш йола жожагӀате юхатеха кӀалхарвоаккхаргва хьона из, йоах. Иштта Ӏаламнаха хьехаду: من أراد أن يسلم من الغيبة, из гӀийбат дӀадаккха лайна саг, цу гӀийбатах цӀена хила лайна саг, فليسد عن نفسه باب الظنون, моттар, хетар ниӀ дӀакъовлийла цо, йоах цо. Моттарца никъ ма болба цо. فمن سلم من الظن, моттарах цӀенвенна саг. Вай дукхагӀа хӀанз беш бола никъ малагӀа ба, цхьа саго дош аьлча, хетар моттар хьаийце, цунца къамаьлаш дувц вай. Цу моттарах цӀена хинна саг, سلم من التجسس, сага кӀийлен вагӀарах, цунгара гӀалат ла гӀерташ вагӀарах цӀена хул хьона из, гӀалат лахац цо. Иштта цунах из цӀена волча, Цу кӀийлен вагӀара моттаргӀа цӀенвенна ваьлча, سلم من الغيبة, гӀийбатах цӀенлу шоана саг. МоллагӀа хетар моттар вай бакъдеш, цу хӀаманца вай никъ беш хуле, гӀийбата чу ухаргда вай. إياكم, йоах Суфьяну Саврийчо, إياك, хьога васкет ду аз, وسوء الظن, во моттар хьай дега чу ма хилийталахь, بأخيك, хьай вешийца ма хилийталахь, فإنها السموم القاتلة, вувш дола духьаш да хьона, нахаца во уйлаш ма елахь, нахаца во моттар ма хилийталахь, йоах. ХӀана аьлча, из моттар, إن الظن أكذب الحديث, оапашех чӀоагӀа бола оапаш йоккхагӀа хорцо моттар да. Вай дукхагӀа мел дола къамаьл моттарца да, хетарца да, из хьацӀенде чам болаш саг хилац. ТӀаккха вай нахаца уйла дика хила еза вай, нахаца моттар дика хила деза вай, иштта Даьлаца моттар дика хила деза вай. Даьлаца уйла-нигат тоадаь хила деза вай, хӀана аьлча, أنا عند ظن العبد بي, йоах къудси долча хьадисагахь Дала, со са лаьца мишта ва хой шоана, цунна соца йола уйлага хьежжа ва со, йоах. Хьоахадаьд, кхоана доагӀаш долча къематдийнахь цхьа лай Дала махьшаре, يؤمر به إلى النار, жожагӀате вига аьнна амар дергда из, йоах. Ше жожагӀате дӀавига, дӀаволавича малейкаш, из саг юхахьожаргва, йоах. فيقول الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала аргда цу сагага: юха хӀана хьеж хьо? Юха хьавоалавел из саг, аьнна. Из саг хьадоалавича, قال له, цунга аргда Дала: لم التفت, юха сенна хьежавар хьо, юха хӀана хьежар хьо, хье жожагӀате дӀачувугаш, аьнна. فيقول: يا ربي, аргда цо, كان ظني, са моттар, بك, хьоца са хинна уйла мишта яр, أن تعفو خطيئتي, Ӏа сай гӀалатлонашта гешт дергда мотташ вар хьона со, Везан Даьла, аргда цо. Везан Даьла, Ӏа се ялсмале вахийтаргва мотташ вар со, Ӏа жожагӀате вига аьнна амар даь, се дӀаволаваьча хана, из сай уйла йоландаь юха хьежавар со, аьлар цо. فيقول الله, Дала аргда, ملائكته, ший малейкашка: وعزتي وجلالي, аз сай сийленах, аз сай возаленах дув ма буъ, цу са лаьа соца дика уйла хилар бахьанца из ялсмале вахийтаргва аз, аьнна. Хьал Даьлацара уйла тоае еза вай, вӀаший вӀашта юкъера уйла тоае еза вай. Дала вайна енна йолаш йола ха, дика хӀама хьаделла, кхоачаме йоацаш кӀезига ха я, Дала укх вӀашта еннача ханах пайда ийца, дика хӀама хьадеш дӀадаха хьажа деза вай. Дала укх езача хана чухь дика хӀама де товфикъ денначарех долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.